Na ureuëng tanyong, peue huköm ilée peugét maulid, memperingati maulid Nabi? Meunyoe neujaweueb lé para ulama-ulama, keu geutanyoe umat Nabi Muhammad, nyang taakui droe umat Nabi Muhammad, berarti tanyoe ureuëng beriman. Meunyoe tanyoe ureuëng beriman, berarti geutanyoe adalah ureuëng Islam. Peuingat lahé Nabi, karena Nabi Muhammad nyoe adalah rahmat Allah nyang geubri keupada makhluk nyang na dalam dunia. Huköm mensyukuri nikmat adalah wajib. Khanduri mulod ku kan na. Meunyoe keu geutanyoe wajib. "Wa in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Ancaman. Wajéb syukur nikmat. Tasyukur geutamah nikmat, talawan Allah, taingkar nikmat, berarti Allah Taala akan geupeuteumeureuka geutanyoe dunia dan akhirat. Nabi Muhammad rahmat. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn peulahé gata u donya Muhammad, keucuali gata jeuet keu jaminan untuk lôn jok rahmat lôn, nikmat lôn keupada makhluk nyang laén, gatalah Muhammad sebagai jaminan. Nyan keu ata nyan Allah Taala neupeugah, "Laulaka ya Muhammad," andai kata hana lôn peuna gata, sapeue hana gadôh kupeuna Muhammad. Karena gata ka lôn peuna, maka lôn peuna peue laén. Berarti meudaleh mandum ngon Nabi Muhammad. Andai kata nyoe seucara peue dalil nyang na dalam Al-Qur'an, nyang bahwa Nabi Muhammad nyoe rahmat Allah. Andai kata hana Nabi Muhammad, euntak ngon beurangkajan tanyoe, hana tanyoe. Andai kata geutanyoe hana geupeurôh keupada ureuëng nyang beriman keupada Nabi Muhammad sampai deungon kapan pun, hana syeuruga. Meutuléh dalam kitab Siyarus Salikin. Dan tapeugah kitab Siyarus Salikin keu geutanyoe masyarakat mudah bak tabaca, mudah bak taseutôt. Neujikalon meunyoe hana salah lôn bak jilid sa, kitab Siyarus Salikin mantong meudaleh deungon bab fadilah seulaweuet. Daerah lumbôi 111, meunyoe hana salah, ataupun 107. Nyan inan meupeugah, watée Allah Taala lheueh neucipta Jibril, tapeugah singkat. Allah Taala lheueh neupeuna malaikat Jibril, 10.000 thon malaikat Jibril kana dalam ciptaan Allah, kana geuh malaikat Jibril. Seulama 10.000 thon, malaikat Jibril hana neupeugah haba ngon Allah meusikrek. Lheueh 10.000 thon nyan, baru Allah Taala neutanyong, "Wahai Jibril, ya Jibril," peue neukheun lé Jibril? Nyan inan Jibril neupeugah bak Nabi geutanyoe, watée geumeuduek-duek ngon Rasulullah geuceurita. Peugah lé Jibril, "Muhammad, lôn 10.000 thon lôn duek bak teumpat duek lôn watée geupeuna lôn lé Allah, Allah Taala hana geupeugah haba ngon lôn sikrek. 10.000 thon umu lôn, barô lôn teupeue nan lôn Jibril." Pakon neuteupeue nan droen Jibril? Allah Taala geuhôi lôn Jibril. Lheueh nyan pakriban lom, Allah Taala geuyue takdis droe keu bak lôn. Meunyoe basa tanyoe geubaca subhanallah, maka lôn baca subhanallah 10.000 goe. Óh lheueh nyan lôn baca alhamdulillah 10.000 goe. Sipeupuih keu 10.000. Lôn baca subhanallah 10.000 thon. Ka lheueh 10.000 thon, hana peugah padum goe, 10.000 thon. 10.000 thon geumeuratéb, geukheun subhanallah, geutasbeh. Dudoe lôn kheun Allahu Akbar seulama 10.000 thon. Óh lheueh nyan lôn kheun alhamdulillah seulama 30.000 thon, 10.000 thon. Lheueh lôn kheun ata nyan, 10.000, 10.000, 10.000, lhée macam nyan, neubukalah lé Allah Taala hijab dikeue lôn. Deuh lôn kalon watée tirai nyan teutarek, lôn hana lôn teupeue nan na tirai. Sehingga óh watée tirai nyan teutarek, deuh lôn kalon salah saboh taméh arah, bak taméh arah nyan meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Lôn teumanyong bak Allah, "Ya Allah, soe Muhammad Rasul Allah nyan?" Meunyoe la ilaha illallah ka geuteusoe hana laén Tuhan keucuali Allah. Muhammad nyan soe? Nyang Jibril teugeungieng pih hana makhluk laén sampéng geuh. Nyang na droe geuh inan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Jibril, laulaka." Kalau seandainya tidak aku jadikan, laula khalaqtul Muhammad, andai kata hana lôn peuna Muhammad, maka meusapeue pih hana gata-gata that. Nyan awal sejarah ilée baroe jih teuntang penciptaan Allah. Lheueh neupeuna makhluk, nyang makhluk nyan seubeunarnya leubeh awai na, awal-awal sesuatu nyang neuciptakan lé Allah adalah nur Nabi Muhammad. Nyang tanyoe, bacut ilée ka lheueh tadeungoe-deungoe dalam neubeuet. Man meunyoe tatanyong lé geutanyoe, na peunteng peuingat Maulid Nabi? Bagi geutanyoe umat Nabi Muhammad, malam nyang paleng indah adalah malam keulahiran Rasulillah. Nyang keujeuet di antara malam nyang geuyue peuudeb deungon beumacam-macam ibadat, malam 12 Rabiul Awal. Geutanyoe umat. Tapi bagi droe Nabi Muhammad, malam paleng lagak adalah malam Isra dan Mi'raj. Karena bak malam nyan, Nabi Muhammad mendapat kesempatan untuk bermunajat langsung dengan Allah. Mengingat keadaan uroe nyoe dan keadaan suasana-suasana masa lagée nyoe. Igob Teungku meutuah. Sebagaimana nyang ureuëng droen juga neuteupeue, tapi nyoe tapeugah untuk ngat meutamah tapeunyeueng. Kafé sithon sigoe pasti ibeudôh untuk dicuba peureulôh rasa cinta geutanyoe keupada Nabi Muhammad. Nyoe karab trok lom, nyoe karab meugantoe thon. Insya Allah Taala nyoe mulai lom. Thon nyang ka u likot, kafé Perancis dipeuulok-ulok Nabi Muhammad, digamba Nabi deungon galak-galak jih. Thon nyang ka u likot nyan awak Denmark. Thon nyang ka u likot nyan awak Kanada. Sabe-sabe na. Nyoe aléh kafé nanggroe teuh lom nyang beudôh untuk jak cuba peureulôh geutanyoe umat Nabi Muhammad. Ngon cara awaknyan simita cara. Ingat ngieng tanyoe seutia mantong ngon Nabi hana. Igob na target ilmu. Itarget bacut, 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 sampai tanyoe umat Nabi Muhammad beutuwoe teuka Nabi Muhammad. Maka diilah daya dengan bermacam cara, bék na lé doktrin, bék na lé ureuëng nyang peugah, bék na lé ureuëng nyang peutrok, dan diilah daya bubék trok katanya terhadap keyakinan umat tiada yang lain yang geutanyoe cintai setelah Allah adalah Nabi Muhammad. Meunyoe